Kalata Petro nya boso. Petro nya boso, epasa boso. Petro, nya muloloma nya Yesu Kristo, onyola bapɔsɔ bɛ bena bachaman ka bɛn o Pɔnto, Galatia, Kapadokia, Asia na Bitinia. Bena bapɔsɔ bɛ kaponda dibiɛ la loba tetɛ, lena di masɛlɛ biɛ mambo mɛsɛ, basangisa bɛ na mudi, na basenganɛ Yesu Kristo, ba miasabɛlɛ pɛ maya mao. Ndedi na musango babe na binyo njoasoa. Bonam bobe na loba, na sangwa-sangwa su Yesu Kristo, nyina nu ya ibiso penya kaponda ndeda oni ndene. Na dibene dipita la longe tongia na bepumbwedi ba Yesu Kristo okwedi. Osangwa sango lena disi manyame, disi ben dipeny, disi mabubwe lena di nenge bele binyo omony. Binyo bena ginya loba ekombeno, tongwea na dube okusa jongise lena di lelem obisabe, opondani sukan. Onyola ni kande lo mende no bwa munyenge, tona tatan lo makusa no sona ndutu, onyai na nyai akekise, kana yanga men no benika. Na dube la nyu lena di kekabe, ndele na le tiki buka gol ni manyame, tona ekekabe no oweya, di lene sesa, bosangi ne dube, ponda Yesu Kristo amende no bisabe. Nyena lo sita no lene ndelo tondonde mo, nyena lo dube no, tona lo si mene no mo tatan. Nde lo masombise na munyenge, musi mawele langwa be. Mabosangi, ponda lo makusano bowen badubela nyu, jongisela midi manyu. Din jongisende batopidi ba mudi bena bata batopo bedinge. Onyola ndedi nita ni komba bele binyo, bata no bawasa na pulise. Kana bata no bapulaso, njika ponda na njika mudio. Mudi ma Kristo mwena muta otete na bu. Munandele no, mwena musele bolembo, onyola mitakisa mena mi mende koye Kristo. Na bosangi bwena bumende po ombusao. Eta ebisabe babona seto onyola bu. Nde onyola nyunde beno baboledi ba nje emalango abele binyo tatan. Na ba bena ba malango ye binyo miango mabwam. Onginya mudi musangi mwena mulomabe we ala mony mambu mena angel pe ima bwano nyongi osolise diso oten. Onyola nika bome abedwe ba mongele manyu lobe yene lobe ne dipita dilondi. Onyola ndedi nyena bisabela Yesu Kristo di mawani ano binyo. Binyo be kabana ba masengane. Losi diele longela nyu kaponda bepuledi bena beta biane ya binyo kwang. Oponda losi tano lobene sontane. Ndekana nunu bele binyo eno bosangi. Binyo pebe bosangi o bedangwedi banyu bese. Ebanja etila bena. Binyo be bosangi ebanja mba ne bosangi. Nde yete na lo mabele nunyena nusi makaise kaponda jenene la batu. Nde kaponda bebolo ba moto te. Na tete binyo dangwane so longela nyu obongo oponda lo diano ben kana lo bino na seto na mambu mama nyame kasil batogol nde lo sunga beno obedangwedi banyu bewolo bena lo sangono na batete nde na maya matiki ma Kristo muna mudongi nusi ben elemto di pen. Nyena nu posobe bei bei obiana wase e maboka be. Nde abisabe osula ponda onyola bwambanyu. Binyɔ bena ónyólá o ndé lódúbɛ́nɔ̄ lóba nyéná nú pumbwɛlɛ mɔ́ ókwédí. A ɓolá pɛ́ mɔ́ edúbɛ́ ka nyéná dúbɛ lányú lé ndé dipitá lónɛŋgɛ́nɔ̄ ombúá lóba. Ka ná lósáŋgisɛnɔ́ midí mányu ónyólá seŋganɛ lóseŋgánɔ́ mbálɛ, ó ɓɛ́nɛ ndó lá bo na sáŋgó, ní tití mawɔndɔn, binyɔ́ tɔ́ndɔnɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ na muléma mwɛ́sɛ̄, é si ɓɛ́ timbea. Ka ná lóyábɛ́nɔ penya, sétɔ ómbóla koni mányamɛ̌ ndé ómbóla koni sí mányamɛ̌, ónyólá eyala lóba yá loŋgɛ́, yéná e matiŋgamɛ́. Eɓánjá byobo ɓɛ́sɛ̄ ɓé ndé ka bewudú, na bwǎm̀ bwáō bwɛ́sɛ̄ pɛ́ ka mbonja bewudú. Bewudú ɓé mǎnja mbonji pɛ́ í pɔ́lea ndé eyala sáŋgó é matiŋgamɛɛ nátɛna na ó bwindea. Yén eyala ndé e láŋgwábɛ́lɛ́ binyɔ́. Petro nya boso bepasi be ɓá. Binyɔ́ sumwasɔ bobe bwɛ́sɛ̄ na misómbá mɛ́sɛ̄ na mawɔndɔn nekɔn na míndá mɛ́sɛ̄. Lóbwé nyɔ́ŋgi ka myɛ̌ŋgɛ́ má ɓána ónyólá manyɔ́ŋgɔ́ má mudí mé ná pɛ́ny ná lónyakeye ónyóláō ó kusa joŋgisɛ. Yé tá ná loma kekánɛ́ ni sáŋgó énɔ̄ bwǎm. Binyɔ́ ya bɛbɛ na mɔ́ nyéná nyé ɗálé lá loŋgɛ́, lé ná dí ɓáŋgábɛ́ na bato ndé dí pɔsɔ́bɛ́ na lóba ka lá tíki. Binyɔ́ lóŋgábɛ́ ka maɗále má loŋgɛ́ ó ɓɛ́ ndáɓo bwá mudí na mwembá mwá prisi má bosáŋgí. Ó ɓola mabeya má mudí mé ná má dɔlísán lóba ónyólá Yesu Klísu. Eɓánjá e kwá lá bɛɛ ó betilédi ná: Ombwá na mabóká ɗále lá tóŋgó ó Síonu lé ná dí pɔsɔ́bɛ́ na lá tíki. Núnú dúbɛ́ mɔ́ a sí mɛndɛ́ sɔlisabɛ. Edúbɛ́ yé sɔndé ányú, bená lodúbɛ́. Ndé ónyólá ɓá ɓá sí dúbɛ́ ná lelé ná ɓalóŋgidi ɓá ɓáŋginɔ́, mɔ́ ndé dí timbi ɗále lá tóŋgó. Ɗále dí makɔbɔnɛ́ na lé sɔnjisan. Ɓá masɔnjɔ́ ótên ónyólá ná ɓá sí dúbɛ eyala. Eɓánjá níka ndé é tɛ́sɛ́ bɛnɔ́ ónyólá bú. Ndé binyɔ́ le ndé nyɔŋɔ ní pɔsɔ́bɛ́ mwembá mwá prisi má kíŋɛ túmbá lá bosáŋgí bo na ɓáō á kɔmbínɔ́ ná ló láŋgwe ɓeboló ɓá bwǎm, ɓá nú nyéná núɓɛ́lɛ́ binyɔ́ ó já sumwɛ́ ó mwítítí ó pɔ ó mwɛ̌nɛ̄ máō má betaísédí. Binyɔ́ ɓé ná losí tá túmbá kwa, ndé Tatan le túmbá lá lóba. Binyɔ́ ɓé ná losí tá lóbwéábɛ́lɛ́ ndedí, ndé Tatan lobwéábɛ́lɛ ndedí. A ɓándolo, na momɛ́lɛ́ binyɔ́ ka ɓɛ̌n na ɓaɗaŋgwedi ná ló pánde etûm na bepúlédí bé yobo, béná bé mánanɛ́ mudí. Ló ɓɛ́nɛ ɓeɗaŋgwédí ɓá bwǎm ó téte na ɓá síbí. Ná ónyólá má mená ɓá míndanɔ́, binyɔ́ bíá ná le ndé ɓaɓolɛɛ́ ɓobé, ɓɛ̂n tɛ́ ɓeboló ɓányu ɓá bwǎm ɓá sese lóba ó búnyá ɓá pɛ́pɛlɛ. Ónyólá bwǎm ɓá sáŋgó, sibísɛ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ owásá dói tɛ́ léná dí tɛ́sɛ́bɛ́ ómɔ́ nyá ɓato, tɔ é ɓɛ́ ndé kíŋɛ ka mwaneda bosó, tɔ é ɓɛ́ ndé gɔ́bina ka ɓá alômnɔ́, ó kɔ́kisɛ ɓaɓolɛɛ́ ɓobé na ó sésa ɓaɓolɛɛ́ bwǎm. Eɓánjá níka ndé nyé jɛ́mea lá lóba ná ónyólá ɓola lá bwǎm ló dibisɛ mudumbu má belemâ ɓá ɓato ɓá sí sɔ́ntán. Ka ɓato ɓá wonja nde sétɔ ka ɓaɓolánɛ́ wonja ke kúduma na ɓobé, ndé ka ɓawútú ɓá lóba. Ɓolá ɓɛ́sɛ̄ edúbɛ́ tɔ́ndɔ́ bo na sáŋgó ɓwá lóba ɓɔ́ŋgɔ́ dúbɛ́ kíŋɛ. A ɓawútú, sibísɛ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá ɓasáŋgó ɓányu ó ɓɔ́ŋgɔ́ bwɛ́sɛ̄, sétɔ ó wásá ɓá bwǎm na ɓá muyaó mɔ́ mɛ́nɛ́, ndé na ó wásá ɓá pálepálɛ pɛ́. Eɓánjá yé ndé lambo lá bonam, yé tá ná moto a mawɛlisánɛ́ ndutu ónyólá sɔntan láō lá lóba, kɛ́ a mataká ka ní sí ɓɛ́ njɔm. Eɓánjá njíki dúbɛ́ lóbɛ́nɔ́, Ye tɛ́ na lomawɛlisánɛ́ mbɛ́ti ónyólá bobe ló bolínɔ̄ e? Nde lomawɛlisánɛ́ tɛ́ ndutu ló mākusanɔ́, ónyólá bwǎm̀ ló māɓolanɔ́, ké níka nye bonam ó bosó ɓá lóba? Eɓánjá ónyólá níka ndé lóɓélá ɓɛnɔ́ ónyólá na Kristo pɛ́ a tá á taká ónyólá ányू. A dyɛ́lɛ binyɔ́ eyembilan ná ló bupɛ mataŋgá máō. Mɔ́ nyéná nú sí ɓolí ɓoɓé, tɔ mawɔndɔn pɛ́ má sí sɔɓɛ ó mudumbu máō. Nú sí timbísɛ́lɛ́ lô ní póndá á lówá ɓɛnɔ́. Nú sí kím ní póndá á takísá ɓɛnɔ́, ndé á ɓákɛ́ ndé mɛ́sɛ̄ ó dyá lánû nú makáisɛ́ ka ní tɛ́m. Mɔ́ nyéná mɔ́ mɛ́nɛ́ a ɓambɛ́ myobé másu, ónyólá áō ó mɔ́ nyé ɓoŋgó, ná dí ɗómedi ndé na boɓé. Dí ɓɛ́ loŋgɛ́ ónyólá tɛ́mɛ lá sim. Ónyólá ɓeɓaŋgɔ ɓáō ndé ló ɓɔ́lísá ɓɛnɔ́. Eɓánjá lo tá ndé ka míɗɔŋgi mí pambílán. Ndé tatánu lo timbí ó mbóa moto á tedi na mumbweda midí mányu. Petro nya boso bepasi be lalo. Abito, binyɔ́ pɛ́ sibísɛ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá bomí bányu, ná tɔ ná ɗoŋgo ɓá sí dúɓɛ́nɛ́ yala, ɓá wɛlɛ dutabɛ ónyólá ɓeɗaŋgwédí ɓá bíto ɓábū e síɓɛ́nɛ yala. Ye táná ɓá mɛnɛ́ ɓeɗaŋgwédí ɓányu ɓá kɔ́nji na ɓɔ́ŋgɔ́. Mpesa mányu mú sí ɓɛ́ mé bóko ó penda lá nyɔ̌, sóŋgɛ lá gôl na ɓɔ́tɔ lá mbɔ́tí. Nde mátétěn mú wutám. Mpesa mú sí manyamɛɛ́ má mudí má saó na má pǐ. Mwé ná mɔ́ ndé mwé tíki ó ɓosó ɓá lóba. Eɓánjá níka ndé bíto ɓá bosáŋgí ó póndá kwaŋ ɓá tánɔ̄ ɓá ɓɔ́tɔ. Béná ɓá tá ɓá pitɛɛ́ na lóba. Ɓá sibísɛ́ ɓaɓɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá bomɛ́ ɓábū. Kaná Sara á tánɔ̄ á seŋgánɛ́ Abraham, á ɓélɛ́ mɔ́ ná sáŋgó, ɓána ɓáō ndé binyɔ́ lénɔ̄. Kaná ló māɓolanɔ́ bwǎm̀, ló sí māɓwánɔ́ tɔ lambo ɓɔ́ŋgɔ́. Binyɔ́ ɓomɛ́ pɛ́, janɛ́ bíto ɓányu na dibíɛ́, ka bewá bé ɓɔbí, ló bole ɓaɓɔ́ edúɓé. Kaná bénɔ̄ ɓasaŋgwedi ɓá ndedá loŋgɛ́ mwembá na binyɔ́. Ná miká mányu mí sékáɓɛ́. Nde binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓɛ́ ndé jɔŋgɛlɛ diwɔ́ na ndedí. Ló tɔ́ndɔnɛɛ́ kabo na sáŋgó, ló ɓɛ́nɛ muléma má bwǎm̀, ló sibísɛ́ nyólo. Lo sí timbísɛ́lɛ́ ɓoɓé ónyólá ɓoɓé, tɔ lô ónyólá lô, ndé ló namsɛ ndé. Eɓánjá ónyólá níka ndé ló ɓélá ɓɛnɔ́ ná ló saŋgwe bonam. Eɓánjá moto a mapúlá tɛ́ tɔ́ndɔ loŋgɛ́, Na jɛ̌nɛ míá má mutamb, á tá tɛ́ eyé máō na ɓoɓé, Ɓepopo ɓáō pɛ́ na tɔpɔ lá mawɔndɔn. Á pánde etûm na ɓoɓé, á ɓole ɓwǎm̀, á púlisɛ́ musáŋgó, á pupɛ mɔ́ ó mbúsa. Eɓánjá mísɔ má sáŋgó mé ómɔ́nyá ɓá tɛ́m ná sim, matôy máō pɛ́ má lɛ́kɛ́m ó ɓesɔ́sɔ́-médí ɓábū. Ndé ɓosó ɓá sáŋgó bó matɛ́ŋgɛ́nɛ́ ɓaɓolɛ́ ɓoɓé. Nde njá e ná á ɓolánɛ́ binyɔ́ ɓoɓé, ye tɛ́ ná lekɔ́di ó ɓola bwǎm̀ e? Tɔ é ɓɛ́ ndé ná lo mataká ónyólá tɛ́mɛ lá sim, lo maɓɛ́ tɛ́ ndé bonam. Lo sí ɓwá mábɔŋgɔ, méná ɓaɓɔ́ ɓá māɓwánɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Lo sí puŋgíá pɛ́ tɔ miléma, nde láŋgá ndé Kristo sáŋgó bosáŋgí ó miléma mányu. Ló lélɛmɛ póndá yɛ́sɛ̄ ó ɓola moto tɛ́ boláŋgí. Nyéná nú māpúlanɛ́ binyɔ́ boláŋgí, ónyólá dipitá lé ótéte na nyú. Ndé na pǐ na ɓɔ́ŋgɔ́ na ɗói lá muléma dí sáŋgí. Na ónyólá má méná ɓá míndanɔ́ binyɔ́, bíáná le ndé ɓaɓolɛɛ́ ɓoɓé. Ɓá ɓéná ɓá málowɛɛ́ ɓeɗaŋgwédí ɓányu ɓá bwǎm̀ ó Kristo, ɓá sɔlisa ɓɛ̀. Eɓánjá yé bwǎm̀ yé tɛ́ na yé ndé jěmea lá lóba, ó taka ónyólá ɓola lá bwǎm̀ búka ónyólá ɓola lá ɓoɓé. Ebánjá Kristo pɛ́ a takí ŋgedi pɔ́ ónyólá myobé, mɔ́ nú tɛ́m ná sim ónyólá ɓá sí tɛ́m ná sim, ná á alanɛ bisɔ́ ó mbóa lóba, a tá a bwá ɓɛ́ ó eyobo, á timbísá ɓɛ́ loŋgɛ́ ó mudí. Ó díɓɛ́ lá mudí ndé á alónɔ̄ ó láŋgwea midí mí tá ó ɓeboa eyala. Méná mí sí ta mí seŋgánɛ́ ó póndá kwaŋ, ní póndá welisanɛ lá lóba dí tánɔ́ jêŋgɛnɛ. Níke tá ndé ó míá má Nóa, ní póndá elimbi é tánɔ́ é lóŋgabɛ, ye ná ó tên ndé ŋgusu á ɓato, níka nye ndé ná midí lɔmbi í tánɔ́ yóŋgísáɓɛ́ ó madíɓá. Níka nye ndé e yembilan ónyólá dubisɛ léná dí móŋgisɛɛ́ binyɔ́ tatána. Sé tɔ sáŋgisɛ lá mbinde yobo, nde nyɔ́ŋgídó lá muléma dí sáŋgí dí mābwánɔ́ lóba ónyólá ɓepumbwédí ɓá Yesu Klísu. Nyéná kaná á alónɔ̄ mɔ́ny e ó diá lá môm lá lóba, nde áŋgɛl na mania na ŋgínya ɓá sibísá ɓɛ ówásē áō. Pétro nyá ɓosó bepasi ɓé nɛ̌y. Kaná Kristo akusínɔ̄ sɔ́ ndeŋgɛ ó eyoɓo, binyɔ́ pɛ́ e bomíá mulemulem má jɔŋgɛlɛ. Ebánjá nú nú takí ó eyoɓo a bɔ́i na ɓoɓé. Ka nyéná a sí ɓɛ́ pɛ́ loŋgɛ́ ka póndá ɓepúlédí ɓá ɓato, ndé ka póndá jemea lá lóba ó póndá á díánɔ́ loŋgɛ́ ó eyoɓo. Ebánjá é ɗoŋgámɛn ná póndá ní tómbi e nyǎm ó ɓola lá jemea lá ɓá síɓí. Ó ɗaŋgwea ó mambo má tití kɔ́nji, ó ɓepúlédí, ó sɔkí, ó mudésí, ó munyɔ́sí na ó jówɛɛ́ lá losaŋgo dí sí tɛ́ŋgɛ́n. Ónyólá níka ndé ɓá múbanɔ́, ná losí maɗaŋgwá pɛ́ mwembá na mabɔ́. Ó mulemulem má njunjunda mbamba, ɓá mátɔpɔnɔ́ pɛ́ diɓena. Ɓá mɛndɛ́ ɓola ɓoláŋgí ó ɓosó ɓá nú nyéná nú lɛ́lɛ́m ó kaisɛ ɓá wónyá na ɓá wédí. Ebánjá ónyólá níka ndé myaŋgó má bwǎm mí láŋgwá ɓɛ́lɛnɔ́ pɛ́ ɓá wédí, ná ɓá káísá ɓɛ tɛ́ ka póndá ɓɛ́ lá ɓato ó eyoɓo, ɓá ɓɛ́ loŋgɛ́ ka póndá ɓɛ́ lá lóba ó mudí. Súlá mambo mɛ́sɛ̄ já ɓɛɛɓɛ, binyɔ́ ɓɛ́ sɔ́ jaŋgwa na yɛ́nɛ́, lókánɛ, ndé ó mɔ́nyá mɛ́sɛ̄ binyɔ́ tɔ́ndɔnɛ́ ndóló ní ndɛ́nɛ. Ebánjá ndóló e madíɓɛ́lɛ́ dimuti lá myobé. Lotɔ́ndɔ jesanɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ ka ɓɛ̌n é siɓɛ́ minyúnyuŋgú. Loɓolea mɔɔ́ na núnɛ́, moto tɛ́ ka póndá jabea á kusínɔ̄. Ka sowɛla bwǎm yá nyay na nyay á nde dá lóba. Moto a matɔpɔ tɛ́, á tɔpɛ ndé ka muláŋgwɛ́ byala ɓá lóba. Moto a maɓolea tɛ́, á ɓoleye ndé bupanɛ ŋgínya nyéná lóba á māɓolanɔ́, ná ó mambo mɛ́sɛ̄ lóba á kuse idúɓɛ́ ónyólá Yesu Klísto nyéná nú ɓɛ́n idúɓɛ́ na janea ó bwindea na bwindea. Amen. A ɓándóló, losí ɓɛ́ manyáká ónyólá kekisɛ lá wéá, léná dí pɔí ó kekisɛɛ́ binyɔ́. Bíáná mwɛ ná lambo ndé a pɔyédí binyɔ́. Nde bwá ndé munyɛŋgɛ ka ná lóɓɛ́nɔ́ ɗoŋgo ó ndeŋga Kristo. Ná lówɛlɛ pɛ́ sombisɛ na munyɛŋgɛ póndá bosáŋgí ɓáō bó mɛ́ndɛnɔ́ bísa ɓɛ́. Bonâm na binyɔ́, kɛ loloá ɓɛ ónyólá dína lá Kristo, ebánjá mudí má bosáŋgí na má lóba mú jái ó mɔ́nyá nyú. E saŋgamɛn ná tɔ mɔ́nyá nyú á takisa ɓɛ ka moto ebwân, tɔ mwíɓedi, tɔ mubolɛ́ ɓoɓé, tɔ mupɛyɛ ó myambo má ɓato ɓá pɛ́pɛ̄. Ndé a matakísá ɓɛ́ tɛ́ ka moto a Kristo a sí ɓwá isɔ̂n, nde á búsisɛ ndé edú ɓá lóba na dídínamɛ́nɛ́. Ebánjá póndá nîn nyéná ɓekáísédí ɓé māɓoteanɔ́ ó ndáɓo á lóba. Nde ɓé sɛ́lɛ́ tɛ́ ɓotea na bisɔ́, nɛ́ ní súlá ɓá ɓéná ɓá sí dúɓɛ́ myaŋgó má bwǎm má lóba dí mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ e. Ye tɛ́ na yámbi na nú tɛ́m ná sim ó joŋgisa ɓɛ nɛ́ ní é mɛndɛnɔ́ ɓɛ́ ónyólá muɓáŋgɛ́ lóba na moto a ɓoɓé e? Ónyólá níka, ɓá ɓéná ɓá matakisa ɓɛɛ́ ka póndá jemea lá lóba ɓáŋgámɛ̂n ɓá kɛ muwekeda jemea midí mábú ónyólá ɓola lábu lá bwǎm. Petro nya boso, bepasi betanu. Na momɛnɛ batudu be o tete na nyu, kana mba pɛ neno mutudu na mbongá mitakisan ma Kristo na mu bɛnɛ ɗongo o bosangi bwena bo mɛndɛ bisa bɛ ná, désɛ dibembá lá lóba léná di ɓákáɓɛ́ binyɔ́ mbóŋ. Sé tɔ na minyakisan ndé na wonja, sé tɔ ónyólá musɛ̂n má boɓé ndé na muléma mwɛ́sɛ̄. Sé tɔ na mpúlí má janea ómɔ́ nyá di di ɓákáɓɛ́ binyɔ́, nde ɓɛ́ ndé biembilan ɓá dibembá. Ndé ní póndá mutáte dinú ndɛ́nɛ á mɛ́ndɛnɔ́ bísaɓɛ, lomɛndɛ́ kusa ekótó éduɓé, ye ná é sí mányamɛ́. Binyɔ́ ɓesɔmbɛ́ pɛ́, sibísɛ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá batudu, ndé binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓɔ́ tɔ́ sibisɛ lá nyólo ónyólá mɔɔ́ na núnɛ́. Eɓánjá lóba a matɛ́ŋgɛ́nɛ́ ɓákúmba, ndé a mayélé ɓá ɓá sibisɛ́ nyólo ndedí. Sibísɛ́ sɔ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá día lá ŋgum lá lóba, na á sɛ binyɔ́ ó póndá áō. Ɓambɛ́lɛ́ mɔ́ mutaka mányu mwɛ́sɛ̄ eɓánjá a mombóyá binyɔ́. Bɛ́ yɛ́nɛ́ ne pɛnyɛ́. Musíŋgeda nyú Satan a mayéŋgáka ŋgila ní māɗómɛ̄ ó púlisɛ njá á māmianɔ́. Tɛ́ŋgɛ́nɛ́ mɔ́ na dúbɛ lányu dí ɓám, kana lóbínɔ̄ ná milemlem má mitakisan mí makɔ́yɛ́ bona sáŋgó ányू ó mundi má wásē. Lóba lá ndedí, yɛ́sɛ̄, núbélɛ́ binyɔ́ ó bosáŋgí báō ɓá bwindea ó Kristo. A mɛndɛ́ timbisɛ binyɔ́ ná kɔ́y-kɔ́y, émbɛ́ binyɔ́, á ɓolá binyɔ́ ŋgínya na si kimɛyɛ binyɔ́ ó mbúsá son á mitakisan. Janea dí ɓɛ́ ndé láō ó bwindea na bwindea. Amen. Na día lá Silvano, nyéná ná masɔŋgɛlɛnɔ́ ka mú ná sáŋgó nyá mbálɛ, ndé ná tilédinɔ́ binyɔ́ yîngusa á byala, ó jǒmɛlɛ na ɓola mbóŋ ná nín ndé nyéndedá mbálɛ nyá lóba, nyéná ótên ndé láŋgámɛ́nɔ́ tiŋgamɛ. Mwembá mú pɔsɔ́ ɓɛ́ ka mwányu mwé ó Babilɔn mú sóma binyɔ́, na múnám Marko pɛ́. Sómanɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ na sópa lá ndóló. Musaŋgo mú ɓɛ́ na binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ béná ɓé ó Kristo.